Ready lagi untuk unit dari seri Combat ya teman-teman, pastinya udah sama-sama cakep dan sama-sama full CNC. Itu yang Combat ini dia menggunakan yang ini ya laras yang standar ataupun dari baja seamless, pastinya udah cakep banget, dia juga udah full CNC. Nah untuk yang Combat yang ini dia menggunakan laras yang Yuma Jabarel ya teman-teman, pastinya udah cakep banget. Sama-sama ada di tabung bocap dan tuh harganya untuk yang Yuma Jabarel ini harganya cuma di Rp3.500.000 saja. Dan untuk yang Combat yang laras menggunakan laras yang baja seamless ataupun standar, dia harganya cuma di Rp3 juta saja. Buat kalian yang berminat, tinggalkan screenshot dan kirim ke kita saja untuk ordernya.